Assalamualaikum, ketemu lagi sama jam angka. Di sini ini bisa kita lihat kecantikan burung ini, sangat cantik. Cicak biru sangat cantik sekali dari warna tekstur tubuhnya. Matanya merah menyala. Ini meski bunyinya tidak seberapa cantik secantik burungnya, burung ini punya kelebihan dari warna ini bulunya. Kalau kena terang atau sinar bisa menyala. Ini keunikan dari burung cicak biru. Burung ini kalau berkicau sangat merdu tapi sangat kecil suaranya. Ini keunikan dari burung cicak biru. Bulunya yang khas yang berwarna biru. Ini birunya biru menyala, kebiru-biruan dengan mata merah. Seperti ini, burung ini sangat cantik sekali. Ini guys, cicak biru. Burung ini sangat indah. Terima kasih.